Hello, sathi khan, sob manu, Naga manu, sob manu bhale ase koi kena bhabna ase. Aru etia moi ekta video loi kena ahi ase, etu tu ki ase koile etia recently bishi chuli thaka gorom gorom hot news, etu la opor te moi olop short te ekta video loi kena ahi ase. Acha, sobse poila tu moi etu kobole mon jai ki manu ke backward koa tu nije laga he backward ase de. Kile manu ke etu finger ena point kura tu ekta tu apni ke, manu ke point kura tinta tu apni ke point kuri ase koina ekta huni jai pare. Ya huna nai, school jua nai, kitab pura nai koile tu ekbar huda hudi kuri sabi, hoile apni khan ene jani jabo. Etu koa manu khan, etu la opor te koi ase. Backward koile bi etu suku la chuli na etu, etu tak bi hilibole nohoi de. Tahan ba koi thaka khan koi thakibo dibi, muk bikha khan, nabikha tak koi thakibo dibi. Then care, care nokori etu khan ke. Etu manu ke kobole mon jai, etu koa khan ke na, kun manu bi etu koi ase, etu khan ke moi etu hudibole mon jai ki, apni khan ke jinda rakha Ishwar, etu tak ke bi apni khan sorom nai niki ho? Etu toi ke jinda rakha Ishwar ke bi bhui nai niki apni khan tu? Iman tak apni khan la muk pra manu laga bhabna te nathaka, dimag te nathaka kotha iman tak olai jabole apni khan tu. Etu ekjon manu ba koise ki 6000 di kena rakha etu bacha jodi Mon district pra jitise koile tu etu bacha ke khitai dibo koina. Moi etu 6000 wala manu ke kobole mon jai ase ki apni 6000 dibole nai koile etia etu video soa piche te apni moi ke apni la etu GPay pathai sabi. Apni GPay pathai, 6000 nai koile sida sidi koi dibi na. 6000 nai moi ke. Moi 6000 di kena rakhibo napare koina. Ami etia apni ke GPay kuri dibo, apni ke di dibo. Etu bacha ke apni payment kuribole poisa apni ke nai koile de. Poisa nai koile tu sida sidi kobi, tate sorom khabole kam nai. Chur kura nohoi ro apni. Apni kile sorom khabo? Apni sida sidi mangibi. Mangile dibo. Kile nadibo? Ami dibo tu. Acha, etu piche te Konyak aru Phom ke khitabo koa tu ketia khitabole ase? Kiman date pra khitabole ase? Din na rati te khitabole ase? Etu bi ekbar koi sabi na. Aru etu reason tu ki reason loi kena khitabole ase na? Mane Phom aru Konyak ke etu reason te khitai ase koi kena etu reason tu koile bhal. Ki karne khitai ase? Ketia khitai ase? Na, etu khan bi olop jani jabole mon ase. Aru etu piche te tu chutu Konyak, small Konyak, ki ki na, etu chutu ke tu thamai nokoribo lage ami khan. Chutu tu ki ase koile etu mircha bi na, chutu wala mircha. Etu bishi jal ase de. Etu boxi mircha khan, etu ekta mircha thake, etu Shimla, etu plain side te dangor dangor mircha thake. Khaile tu mitha chini nishina thake de. To etu chutu mircha tu bhitor te ekdam lagi kena na, eneka jal hoi de. Etu karne chutu mircha ke thamai nokoribo lage. Aru ekta, etu local murgi, local murgi tu chutu thake to. Hoile bi iman iman dangor broiler murgi khan ke na, khun sun ulai kena kate de, etu local murgi para na, nachare, tai para ekbar kata shuru hoise koile to. Eneka chutu khan tu bishi danger ase. Etu khan bi janibo lage. Etu piche te moi Sumi Youth Organization, etu khan ke bishi moi la mon bhitor para moi apni khan ke salute di ase de. Kile apni khan bi etu date 23 te tahan ke eneka matise, kiba kibi koina etu dikhi ase social media te bi. Etu karne etia apni khan bi etu matter tu bishi serious, important loi na apni khan bi ena mata tu bishi khushi pai ase. Apni khan la team ke, apni khan la etu organization ke. Kile etia apni khan la Naga laga disunity, etu ki hoi ase, etu bi sob upor wala laga, Soitan laga program ase de. Etu karne apni khan Naga tu kinaka thakise, enaka bhal pra ekdam united hoina enaka thakibo karne. Etu nishina apni khan etu program bona tu, etu nishina apni khan bi enaka step utha tu hoile bishi khushi pai ase. Aru bishi enaka appreciate kurina bhabi ase de. Aru moi laga request ekta ase, Sumi Youth Organization ke, ki apni khan parise koile tu, etu manu khan ke bi face ekbar dikhai na. Etu manu khan ase, enaka manu ke enaka hatred speech pela khan tu koi kena, enaka social media te face bi olai na, aru tahan la video, tahan pra apology hoile bi ya ki hoile bi, enaka video nishina bi enaka live kiba ekta bhal pra enaka viral kurile bhal koina moi apni khan la, moi la side pra apni khan ke etu request ase de, Sumi Youth Organization ke. Aru etu piche te moi ekdam mon dukh ekta tu ami khan Naga manu, moi enaka expect bi kura nai de, kintu iman tak ekta ekta ke enaka let down kuribo, insult kuribo koa tu biswas e thaka nai ami tu. Hoile bi this time etia enaka dikha pa tu bishi mon dukh bi aru mon khushi napua. Etu Sema tribe ke, Ao tribe ke, pura tribe ke nohoi de. Hoile bi etia ekjon duijon bia karne sob laga bodnam hoi jai. Moi bia hoise koile moi la community pura, moi la tribe pura bodnam hoi nishina. Hoile bi etia Sumi Youth Organization pra enaka apni khan bishi important, appreciate kuri ase moi. Bishi etu matter tu serious loi kena apni khan ena kura tu bishi khushi paise. God bless Sumi Organization. Aru next video tu moi aru log pai thakibo. Iti aji karne yate he khatam kuribo.